Takulandirani ndipo ni nthawi ya zanyengo. Mphepo yamwera ikuyembekezeka kuomba pa nyanja zathu kuyambira usiku wa loweruka lino. Choncho asodzi komanso anthu ena onse amagwiritsa ntchito nyanja zathu akupemphedwa akhala atcheru. Komabe mawa lino tiyembekezere nyengo ya dzuwa komanso yofunda m'madera ambiri. Zonsezi kamba konena kuti usiku uno ndi mawa tizalandirabe mphepo zopanda chinyontho komanso zopanda mphamvu kuchokera mnyanja ya mchere ya India. Koma kuyambira loweruka lino tikuyembekezera mphepo zamphamvu zochokera kumwera chakumvuma zomwe zisachitisenso kuti pa nyanja zathu pazizaomba mphepo yamwera. Usiku uno kuzizira madera okwera komanso madera mchigawo cha pakati, ndipo tiyembekezerenso nyengo yopanda mitambo m'madera ambiri. Mawa kudzacha kwa dzuwa madera ochuluka monga kuzomba, ku Blantyre, ku Mulanje, ku Lilongwe, ku Nkhata Bay komanso ku Karonga. Ndipo mbandakucha mawa kuzazira kwambiri ku Mzuzu komanso ku Lilongwe, koma tiyembekezere nyengo yozizira pang'ono madera mphepete mwa nyanja ya Malawi. Mawa masana nyengo ya dzuwa idzakhala yopitirira madera ochuluka a mchigawo chakumwera, komanso tiyembekezere nyengo ya mphepo mwapo ndi apo. Nyengo ya fumbi komanso ya mphepo tiyembekezere madera ambiri a mchigawo chapakati komanso kudzakhala kwa dzuwa. Tikuyembekezeranso nyengo ya dzuwa madera ambiri a mchigawo cha kumpoto. Ndipo mawa masana kudzafunda ku Mzuzu, ku Lilongwe komanso ku Blantyre, koma kudzatentha pang'ono madera mchigwa cha mtsinje wa Shire. Ndiye mkuja uno ndipo pomwe tikuyembekezera nyengo ya mphepo m'madera ambiri, ndipo mphepo yamwera idzakhalanso ndithu ikuyamba kuomba pa nyanja zathu kuphatikizapo pa nyanja ya Malawi. Madzulo ano munali ndi ine Ali Chipantho, akhala ndi usiku wopambana.